Nzengc aqv. Mienh muoz-doic aac, a'jang mbuo mingh gaatv mbiauh, ih hitv nzuonx da'naaiv, da'naaiv ndeic gaeqv lai nyanc oc. Naaiv zuangx jienv lai-jaaix caux cong caux jienv dopc oc. Mangc gaax mienh muoz mbuo buatc jiex nyungc dopc nyei fai? Naaiv oc, nyungc dopc naaiv. Naaiv gaengh hlo oc. Naaiv naaic heuc nyungc wuov janx waac heuc ถั่วพุ่ม naaiv, mienh waac naaic heuc nyungc, heuc nyungc dopc, yie mangc hiuv oc, yie mangc haih heuc. ผักโคตรใหญ่อะ ตรงนี้มาทางนี้ดิ Naaiv cong oc, naaiv cong biangh. Naaiv cong biangh naaiv nor gaeqv gauh nzengc aqv. Mangc gaax naaiv lai-jaaix nzueic gorx. Lai-jaaix nzueic gorx. Nyanc naaic daaih kuv gorx naaiv. Yienc si yaac maaih. Yienc si. Ninh mbuo nyei ต้นหอม ผักชี yienc si naaiv. Fam-mbou dueiv yaac maaih, fam-mbou yaac maaih. Fam-mbou luangh. Haiz guaa, guaa zungv maaih, guaa luangh daic nzengc. Ga'naaiv lai-jaaix nzueic gorx. Naaiv ninh ga'naaiv ndaang nzueic gorx naaiv, ผักชี aac, ผักชี nongx gorx nzueic gorx. Mangc gaax ninh mbuo nyei nyungc wuov ผักชี jangv gorx camv gorx. มีฟักทองด้วย ที่ถูกจะกินก็เก็บไปละ กินนะ Maaih fam-mbou caux jienv oc. Fam-mbou. แตงก็มีเหรอ Maaih guaa caux jienv naaiv. Gaax naaiv, naaiv lai-jaaix naaiv nqoi biangh nzengc. แตง naaiv guaa naaiv, naaiv ninh duqv gaeqv daaih naaiv yietc jui nyei. Dangh yie dorh mienh muoz mbuo mangc gaax maaih guaa nyei fai. O, ninh nyei guaa luangh aqv. O, maaih nyei guaa. Mangc gaax guaa nzueic gorx. Guaa luangh camv gorx naaiv, ninh zuangx jienv camv gorx guaa. Mangc gaax, guaa dorn, mv gaengh hlo. O, naaiv ninh zuangx camv gorx guaa ndeic lorqc naaiv. Mangc gaax guaa. Guaa ndaaih hlo oc, ninh mv maaih wuom bungx daaih. Mv nangc nzueic aqv, mv zeiz caamx aqv. Ni guaa camv gorx. Naaiv yiem jiex Paa Dangc oc. Yiem Paa Dangc laangz. Ndiev naaiv ninh mbuo nyei baang hatc. Ih daaih mbuo mingh gaeqv lai oc. Gaeqv lai jaaix daaih nzuonx biauv nyanc. Gaeqv deix gaeqv lai loh, mienh daaih cieqv dorn aqv. Wuotv ninh norm nduov หักให้ใบ aqv. ไม่ได้หัก เก็บ เก็บเป็นต้นเลยเหรอ เก็บเป็นต้นเลย เก็บ ไม่ต้องถ่ายหน้านะ มีเยอะไง เอาถ่ายแต่ละเว้นเนี่ย Mienh kuv gorx naaic. Gorngv deix gaeqv aqv. เก็บอันใหญ่ๆ อะ Mienh muoz, daaih baeng naaiv, ninh mbuo nyei ผักชี loh. ผักชี naaic mienh waac heuc nyei wuov. La'kuqv nyei. ไม่ต้องถอนหรอก Mangc gaax ninh nyei naaiv ผักชี nzueic gau. Mangc gaax nzueic gau. Haaix dauh oix nyanc naaic daaih lorz yie oc. อาจารย์หนูก็เถอะ จอเลย Nzueic gau oc. Nyanc kuv gau laaix mangc daaih. Dau, ปิดกล้อง. Mienh muoz aac, a'jang mbuo gaeqv liuz ga'naaiv ndaang, hitv mbuo aengx gaeqv naaiv lai-jaaix. Lai-jaaix naaiv ninh nyei mbuox jaaix hnangv, mv baac maaic zanc gau. Mangc gaax lai-jaaix nzueic gau. Mbuo wuotv ninh norm nyei oc. Mangc gaax, nzueic gau. จับไว้ดิ บอกให้ถ่ายอย่างนี้ก็ไม่ถ่าย Faaux gau, chapv nyei. Da'lov, mbuo duqv lai daaih nzuonx biauv mingh zouv nyanc aqv oc.